الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين. والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون. إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين. اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة
قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون
فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم ما قسمت في هذه الليلة المباركة من عتق وغفران ورحمة ورضوان وعفو وامتنان وكرم وإحسان ونجاة من النيران وخلود في الجنان فاجعل لنا فيه أوفر الحظ وأجزل الأقسام اجعل لنا فيه أوفر الحظ وأجزل الأقسام اجعل لنا فيه أوفر الحظ وأجزل الأقسام اللهم بارك لنا في أزواجنا وبارك لنا في ذرياتنا وبارك لنا في أموالنا وبارك لنا في صحتنا وفي كل ما أعطيتنا بارك لنا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم بارك لنا في أعمارنا اللهم بارك لنا في أعمارنا اللهم بارك لنا في أعمارنا ووسع لنا في أرزاقنا واختم لنا بخاتمة السعادة أجمعين اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان اللهم بلغنا رمضان غير فاقدين ولا مفقودين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أعد علينا هذه الأيام أعواما عديدة وأزمنة مديدة ونحن وجميع المسلمين في أتم صحة وعافية اللهم إن كان في سابق علمك أن تجمعنا في مثلها فبارك لنا فيها وإن قضيت بقطع آجالنا وما يحول بيننا وبينها فأحسن الخلافة على باقينا وأوسع الرحمة على ماضينا وعمنا جميعا برحمتك ورضوانك واجعل اللهم الموعد جنانك مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا اللهم اغفر لنا ما مضى اللهم اغفر لنا ما مضى واكتبنا من عتقائك من النار ومن عبادك المقبولين اللهم اكتبنا من عتقائك من النار ومن عبادك المقبولين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار
يا عزيز يا غفار. وبفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Amin, amin, amin ya Rabbal Alamin. Mudah-mudahan apa yang kita aminkan daripada doa Syekh sebentar tadi diperkenankan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi insyaAllah kita tanpa menengahkan masa, kita terus kepada agenda seterusnya. InsyaAllah saya menjemput dan mempersilakan Al-Fadhil Ustaz Abdul Halim bin Awang, pensyarah UNIZA, untuk menyampaikan ceramah khas beliau kepada kita dengan tajuknya bagaimana persiapan kita menghadapi ataupun nak menyambut Ramadan yang akan tiba nanti. Fala tafaddal mashkura. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد. Terima kasih pada bahagia Tuan Imam, seterusnya Tuan Syekh selaku pembaca doa sebentar tadi, dan semua ahli jawatan kuasa Masjid Abidin, tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah sekalian. Alhamdulillah tuan-tuan, kita bersama malam ni di malam Nisfu Syaban, antara malam-malam yang hebat di dalam Islam kita ini, di mana tidak lama lagi kita akan mula menemui bulan Ramadan insya-Allah, dan kita mendoakan semua sekali dapat masuk ke dalam bulan yang hebat ini yang dinanti-nantikan oleh ahli-ahli ibadat sama ada dulu maupun zaman ini tuan-tuan. Kan itulah para ulama salaf di zaman terdahulu, mereka ini bila habis Ramadan 6 bulan mereka gunakan masa untuk berdoa supaya diterima amalan Ramadan yang lepas. Manakala 6 bulan lagi, mereka pakai masa minta daripada Allah supaya masukkan ke dalam bulan Ramadan yang biasanya orang Melayu kita ini mulakan di bulan Rajab dengan memohon Allah supaya memberkati bulan Rajab, kemudian bulan Syaban, dan menyampaikan kita ke dalam bulan Ramadan ini. Jadi tuan-tuan, amalan di bulan Ramadan ini adalah menyamai 1000 bulan, iaitu satu malam yang hebat yang ada di dalam bulan Ramadan. Maknanya sebulan beramal boleh dikatakan balasannya seperti 1000 bulan. Itulah hebatnya bulan Ramadan. Hanya sebulan maka dibayar seperti 1000 bulan. Dan orang dulu di zaman Bani Israel
agi ahli ibadah ini paling kurang amalan mereka ialah berjuang di jalan Allah selama 1000 bulan, barulah dipanggil ahli ibadah pada zaman dulu, yang kita kira bagai tali pinggang asahlah dalam ada seni mempertahankan diri ni. Bagi mereka nak boleh tali pinggang hok mula-mula tu 1000 bulan kena amal ibadat, maka itulah yang kita kata pentingnya 1000 bulan ni dalam amalan seseorang. Kerana orang dulu nak boleh sapa tali pinggang awal tu paling kurang kena habiskan 1000 bulan beramal di jalan Allah Subhanahu wa taala ini. Jadi apabila bulan Ramadan ini hampir dah datang, dan kita ni apa benda persiapan, itulah tajuk malam ni. Dalam setengah jam kita ada malam ni, insya-Allah kita nak tahu apa dia persiapan yang kita nak buat, yang mana bulan ni ada dalam 15 hari lagi. Bagi hak dak puasa memang dilarang puasa dah lepas ni. Hak tak ada puasa belum ni lah, ada puasa sunat belum ni, Isnin Khamis dak puasa, ataupun juga tak ada puasa-puasa nazar, puasa kiparat, ataupun juga tidak ada puasa qada, dak boleh puasa dah lepas daripada ni. Mana-mana ada puasa dah belum ni, perangai dia puasa Senin Khamis, Senin Khamis, Senin Khamis, maka hak gitu boleh jawab lagi pas daripada hari ini. Kerana dia dikira sama dalam bulan Syaban ini menyambung daripada awal bulan baru ini, tuan-tuan. Jadi mengikut sebuah hadis riwayat Anas Ibn Malik radhiyallahu anhuma, baginda bahawa Anas Ibn Malik menyatakan bagaimana kalangan para sahabat dan tabi'in menyambut bulan Syaban kita ini sebelum marinya bulan Ramadan. Kata Anas Ibn Malik, kami apabila datang saja bulan Syaban, kami akan buat 4 perkara. Ini 4 benda yang dibuat oleh kalangan sahabat dan tabi'in. Itu 4 perkara yang mana sebelum Ramadan mari dia dah buat dah 4 ini. Pertama sekali, kata Anas bin Malik, bila masuk bulan Syaban, kami akan hongga pakat beripung, pakat kumung kepada Al-Quran. Inilah amalan orang dulu, tuan-tuan. Mereka bulan Syaban lagi dah mula membaca Al-Quran, dah mula tadarus Al-Quran, dah mula mereka ini mengaji, dan juga dah mula mereka ini melihat kepada Al-Quran. Hari ini kita melihat dan membaca Quran bermula Ramadan. Ini yang kita kata tak sama kita dengan orang dulu. Ada orang dulu masuk Syaban, mereka mula mengadap pada Al-Quran. Kita hari ini pemandangan orang yang melihat kepada gadget dia ni macam orang dulu tengok Quran, samalah. Kita tengok hari ni berapa kali kita tengok telefon kita hari ni berapa kali, begitulah orang dulu tengok Quran, sama saja. Kekerapan mereka melihat Quran zaman dulu sama macam kekerapan kita tengok gadget pada hari ini. Moga duduk tangan semua, sikit-sikit buka, sikit-sikit buka. Begitulah orang dulu dia Quran ni, begitulah. Sikit-sikit buka, sikit-sikit buka, tak boleh berenggah daripada Al-Quran, tuan-tuan. Dan kita sedia maklum bahawa Ramadan bulan yang hebat bukan kerana puasa. Ramai orang faham hebat bulan Ramadan kerana puasa. Allah Ta'ala tidak kabur pun mengenai puasa ini di bulan Ramadan secara khusus. Dia sebut mengenai Quran diturunkan di bulan Ramadan ini dalam firmannya, Syahrul Ramadan alladhi unzila fihil Quran. Bulan Ramadan lah diturunkan dalamnya Al-Quran.
Adapun hak puasa dia tak kabur pun. Dia kata kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum. Diperdukan puasa macamlah orang dulu diperdukan puasa. Maknanya puasa ni lekeh sangat. Puasa ni lekeh dia tahu orang dulu pun puasa. Mu ingat mu seorang puasa. Dia kata, nak khabar bahawa puasa ni tak ada benda nisbah dia tu pada Allah Ta'ala. Kalau dilihat, dia kata orang dulu pun aku perdukan juga. Tapi untuk Quran khuf, dia sebut bulan Ramadan diturunkan Quran. Dia tak kata bahawa aku bulan Ramadan, puak-puak lain pun aku beri juga. Kita, dia tak kata begitu. Dia nak khabar bahawa khuf, bulan Ramadan ni bulan yang diturunkan dalamnya Al-Quran. Kehebatan bulan ni kis Quran punya pasal tuan-tuan. Dan hebatnya bulan ini adalah kerana Nabi kita sallallahu alaihi wasallam yang memiliki mukjizat yang paling besar sekali, iaitu Al-Quran turun di pada bulan Ramadan. Dan Nabi kita 6 bulan sebelum mari bulan Ramadan sudah bersiap sedia di Gua Hira mengibadat kepada Allah sebelum mari bulan Ramadan. 6 bulan siap sedia dah belum nak terima Quran. Kita hari ini tahu sajalah dah keadaan hanya masuk bulan Ramadan barulah belek dan buka Quran, barulah membentuk kumpulan untuk tadarus Al-Quran yang kita sebut lewat kita ini berbanding apa yang disebutkan oleh Anas Ibn Malik radhiyallahu anhuma. Jadi apabila siapa saya bulan Syaaban dah mula dah program Al-Quran ini dibaca, tadarus dan juga dipahami dan diamalkan. Ini kelemahan yang berlaku pada hari ini di sinilah tuan-tuan, iaitu mungkin bacaan telah dibuat tapi tidak agresif seperti bulan Ramadan yang banyak masa kita pakai. Paling kurang kita nak khatam juga, paling kurang kita nak namat juga sekali dalam bulan Ramadan. Masjid-masjid pun dah kadang 5 hari bulan namat dah. Ya, itu setengah-setengah masjid. 5 Ramadan namat dah. Majlis namat, namat Quran tak tahu. Namat kedok, majlis namat tu 5 hari bulan buat dah masjid. Ha, boleh jadi dia baca ramai-ramai, boleh jadi. Ha, sehari itu habis kali namat. 2 hari 2 kali namat. Ha, boleh jadi api imam-imam besar kita, Imam Syafi'i 2 kali khatam setiap hari pada bulan Ramadan. Kehebatan yang diberikan oleh Allah, ambillah peluang kerana bulan ni kalau kita main Quran utung besar, kita cayalah maknanya pahalanya amat besar disediakan oleh Allah daripada Quran itu tuan-tuan dan. Yang keduanya kata Anas bin Malik lagi, bila masuk bulan Syaaban ini kita mula bayar zakat bulan ni. Oh, kita waktu baik zakat bulan ni lah. Payah orang miskin boleh buat bekal nak puasa tak lama lagi dah. Kami waktu baik lah, mana-mana zakat yang ada, mana-mana bayar orang tak waktu baik lagi. Bulan ni bulan nak bagi bulan ni lah. Kalau kita nak bagi ke orang miskin, dia kata ni lah bulan dia payah dia buat gagah untuk nak sahur, nak buka puasa hok dak lama lagi dah ni. Jadi asah inilah kata sedekah pada bulan ini hebat. Terutamanya bila kita tahu bahawa tak lama lagi dah persiapan untuk nak berpuasa dah dekat dah tuan-tuan. Sedekahlah. Walaupun kita tahu bulan Ramadan bulan yang mana disebut oleh Nabi afdalus sadaqah syahru Ramadan. Itu paling baik sekali sedekah ialah bulan Ramadan. Au kama qul, yang mana disebutkan bagaimana bulan Ramadan lebih sedekah. Terutamanya 10 akhir. Kenapa bulan Ramadan lebih sedekah? Kerana orang dak kerja buat bulan Ramadan. Orang dak kerja buat bulan Ramadan ni, orang pakat beramal. Orang dulu dah learning bulan Ramadan khabar naik tamu orang.
Ya, kerja anda kira siang hari, malam hari kerja sama kita. Nak kabar orang dulu, dia bulan ni, dia kerja slow sikit. Jadi bila kerja slow, pendapatan income tu jadi kurang. Bila income kurang di sini, sedekah bulan Ramadan, dikatakan sebaik-baik sedekah itu di bulan Ramadan. Itu waktu yang bagus, dia ada lagi waktu lain, iaitu ketika sakit. Kita kata sakit molek kita sedekah. Ketika orang nak pergi berjuang di jalan Allah, nak pergi haji, itu juga ketika gerhana bulan, gerhana matahari, ini bagus kita bersedekah. Cuma kata Ana, kami kalau ada zakat, ada apa bulan ni ya, kita bagi ni kerana nak suruh orang yang pakai miskin buat bekal, buat gagal untuk puasa tak lama lagi. Tuan-tuan, jadi bolehlah mana-mana ada zakat, tak ada pun ada sedekah waktu baik lah bulan ni, boleh bagi pada orang miskin yang mana kita kata biar mereka boleh buat gagal untuk nak hadapi bulan Ramadan ini, yang berupa dengan makanan lah, sedekah makanan, hamper-hamper setengahnya tu sekapik beras ada, program sedekah sekapik beras ada, seorang sekapik beras pun bagus juga. Itu program yang mana kita kata bolehlah dibuat untuk membantu orang yang kurang bernasib baik, membuat persiapan untuk program Ramadan tidak lama lagi ni. Jadi itulah keperluan yang kedua, iaitu bersedekah ataupun berzakat sementara waktu masih ada lagi ni. Ha, eloknya makanan lah. Wah, WPT beli rokok ke dia? Okey ke? Dalam ni, tahu dah PT tak ada, isap aku. Ini kakak kita kata masalah kita WPT, isap rokok. Beras tak beli. Buka puasa mari disejik. Sahur tak tahu dah, tak sahur. Ini masalah kita hari ni, masalah perangai. Tak boleh itis dekoh pun buat beli rokok kot. Ini kakak yang kita kata we makanan ada orang begini untuk persiapan mereka sebelum masuk Ramadan. Yang ketiganya lagi, kata Sayyidina Anas bin Malik, kami bila masuk bulan Syaban ni, kami pergi selesai lalu ngorang hak mana hutang kita pergi minta, hak mana kita berhutang kita pergi bayar. Ini bulan ni bulan untuk nak selesai apa benda hak kait dengan orang, hak tak selesai lagi. Mana kalau kita berhutang orang, kita pergi bayar. Jangan duk tebang lah, taruh ke dia, duk bergeloh bulan Ramadan, rugi pahala saja duk kelahi dengan orang, orang duk minta pas kali-kali duk minta, akhirnya jadi kelahi. Jadi oleh sebab tu ada hutang dia bulan ni, dia nak selesai bulan ni, cari lah tuang dia pada bulan, jangan duk pelewat lah, dia bayar lalu dah belum hari bulan Ramadan ni, biar kih-kih hutang ni, cari-cari orang ni, tak ada sibuk dah kita bila masuk bulan Ramadan nanti, kita dah ayah cari orang dah, orang pun dah ayah cari kita, itu dengan Tuhan je. Baik, baik lagi iktikaf di masjid, serah diri kita untuk beramal ibadat bagi Allah Ta'ala. Kerana itu generasi-generasi dulu habis masa disejik je bulan Ramadan. Orang dulu kalau tak musafir nak cari dia bulan Ramadan, sejik je. Zaman dulu. Kerana bagi dia tempat dia sebulan ni, inilah tempat dia, kubur dia, ialah masjid. Dia tak ada sibuk mak dulu nak main tapak bazar Ramadan. Duk cari dia nak buat bazar kat mana pulak. Dia tak ada susah dia bahagian bazar Ramadan, tapak tu dia tak penting mana. Dia penting tak, dia penting tapak sejik ni. Dia mari buat tapak sini untuk duduk habis masa dia sini. Jadi nak cari dia bulan Ramadan, mari dia sejik. Tu orang dulu bulan Ramadan. Kita hari nak cari bazar kat mana lagi? Nak cari orang zaman ni bazar Ramadan, mesin tebu, mesin duk mesin apa ke tangan kewek masuk dalam mesin tebu dah kuat dak kuat mesin ke dia kata ini kakak yang nak kabo. Bagaimana orang dulu mereka selesai dulu bak hutang-hutangnya, ada tebang main bulan Ramadan, kita nak clear biar lain clear,
Tak ada langsung dah. Duk mikir lagi. Ha, nak cari orang. Orang nak cari kita. Mana bulan Ramadan. Enset itu tak ada orang telefon langsung. Kita tak telefon orang. Orang tak telefon kita. Bulan Ramadan tak ayah bil pun tak apa. Mungkin tak guna lain. Hak mung lah. Aku tak boleh. Mungkin orang telefon aku boleh pedah. Nak kawal bulan Ramadan yang ada main. Hal lain. Nak cari orang yang terbaik ada lah. Tak ayah ada lah. Bulan Ramadan tutup as bulan. Tak payah bil lah. Patutnya gitu. Setara yang dia kabur tu maknanya sesabak hutang bulan Ramadan. Kalau kita berhutang orang, kita cari orang. Kalau dia berhutang kita, kita pergi cari dia. Kabur ke dia. Bulan Ramadan dekat dah ni. Bayar-bayar lah. Ada tu. Mungkin hamba ni sibuk nak bayar bank je. Nak itika. Hamba tak mau bergelah. Bulan Ramadan ni. Mai rugi pahala. Jadi kuruh puasa hamba. Ya. Baik, mu bayar lah tu, mu selamat, aku selamat. Itu kan senang kan, panggil mudah bahasa, mudah kira. Hak gitulah kata Anas bin Malik, kita kalau mari bulan Syaban, kita pergi cari lalu dah. Hak mana ada hutang, hak mana berhutang, kita biar selesai. Jangan kita berlarut-larut hutang. Siapa bulan Ramadan, akhir siapa jadi kih kelahi hanya bulan Ramadan kih hutang. Benda-benda gini boleh menyebabkan kuruh pahala puasa kita ini, tuan-tuan ni. Nombor 4 akhir kali kata Anas bin Malik, kita bila mari bulan Syaban hok kita duduk learning. Mana-mana orang hok salah kita bedal lalu dah pada bulan ni. Maknanya banduan-banduan di zaman mereka nya bedal bulan ni. Supaya bulan puasa boleh puasa relax, tak kena bedal. Supaya bulan puasa tak kena hukum. Kerana biar ia puasa, ia mayabak, ia mengaji ya bulan puasa ni. Dia kalau main bulan puasa nak bedah, jadi sibuk nak mayang lagi, nak bedah lagi. Jadi banyak kara yang dia menyebabkan, dia kata kita, buat-buat kita, hak mana salah, dia jara. No? Kita kira bulan ni lah nak bedah dia. Bulan ni kita cek mula. Kalau tak salah, kita ambak balik kapung, suruh puasa kapung. Jangan duk tunggu main di jara ni. Jangan duk main nyemuk di jara ni. Kami ambak balik lalu dah kalau tak salah. Kalau lah ada hukuman yang tangguh lagi, kami bedah bayar ia boleh balik awal. Kalau ada hukuman tak bedah lagi katakan. Main 5-60 ratang lagi tak bahan. Kami bahan bulan ni. Supaya selesai lalu pergi balik puasa kapung. Yang ada main dalam jara bedah suruh puasa. Bedah puasa. Dia tak kena gitu. Nah, bedah kemudian terawih. Bedah terawih. Dia tak jadi. Dia bedah dengan terawih. Dia tak kena dia kata. Tu perangai orang dulu. Mau tengok. Dia tak ambuh. Sama kali hukuman apa benda. Melibatkan berat-berat yang ada boh dia. Bulan puasa tadi. Kerana nak suruh orang ni biar relax mereka dengan amalan di bulan puasa. Jangan sama kali duk berat dengan menjalani apa-apa hukuman tak ada kesalahan kesilapan yang telah mereka buat. Jadi daripada penerangan yang kita dengar daripada perangai yang ditunjukkan oleh Anas bin Malik dan juga generasi sahabat dan tabi'in zaman dia, kita boleh belajar sini. Bagaimana mereka ni tak nak masa perhabis dengan kerja-kerja yang menyibukkan dia bulan Ramadan. Setengah-setengah kita masa ni lah kita ada cari peluang untuk sibukkan diri dengan kara-kara yang tak ada di bulan lain. Ini masalah kita yang utama hari ni waktu lah. Bila mai Ramadan sibuk lalu kerja yang kita dah buat bulan lain kita pergi buat bulan ni. Ini masalah orang dulu kerja nak mari bulan Ramadan dia beres learning. Kita tak kerja hak learning kita pergi alih biar masuk dalam bulan Ramadan. Hak tu tak kemah kita. Hak tu tak kemah kita. Bulan Ramadan ni lah baru nak ambil tepohan jahit. Tepohan jahit baju. Hak patutnya orang hak jahit nak alih ke learning kita pergi masuk ke dalam bulan Ramadan, pakai ambil lah jahit, mana-mana boleh lagi, tepohan ada lagi, boleh lagi pagi raya nak ambil sepak lagi, tengahnya pagi raya, apa tahap tu, masa mana tu nak kata ini, kerja hak sepatut dia hambat keluar dari Ramadan dia pergi masuk dalam Ramadan. Nombor 2, tepoh kuih pulau.
Pak kui, yo aduk tunjuk neng sepapa sepapa coto tu, duk tunjuk sebuku sebuku di sepapa. Tunjuk hok mana dia 30 skala, hok mana 40 skala. Yo, saya masih bolehlah nak tepuk. Bila ambil masa boleh. 2 hari belum raya, pagi raya pun boleh gato lagi. Ini kakak patut kerja tu ambak keluar dari Ramadan, pergi masuk ke dalam bulan Ramadan. Ha, lagi kerjaan lain lagi. Hok patut ambak keluar daripada Ramadan, jangan berramadan. Tapi orang kita pergi masuk juga. Ha, ha yang melibatkan kepada perkara-perkara terutamanya yang kita lihat hari ini, masalah nega. Inilah banyak ni. Bulan Ramadan minat nega, bulan tak Ramadan tak nega. Bulan Ramadan tak nega. Mesin tebus sekung situ, dok sebaik situ setahun kali pakai. Ha, ni mula ni nak teh injin, nak tengok minyak cukup ke tak ni. Aku dah hidup. Aku dah hidup. Ni boleh teh dah ni. Belang-belang dia kata nak lapan masa dah. Bulan lain tebu tak kenal dia. Tebu tak kenal. Kita tanya kenal tebu. Tak kenal tebu bulan lain. Bulan ni mulai ada. Nyewa kerja ke dia dah. Jual ke kira lah. Kau lapan setengah jual dah. Awal jual ke dia tu. Kau mana minum air dia pun tak tahu. Dia kata nega Allah. Kuat sungguh bulan Ramadan ni. Mana bulan lain tak ada orang patut hak tu ambak tak keluar. Jangan masuk Ramadan dia dak hak tu dia cari buh ke dalam bulan Ramadan dia buat sibuk ke dia panggil. Dia buat sibuk ke dia. Oh, sibuk sungguhlah. Tengok. Ngesejik dak orang nak mari. Terawih dak nampak muka. Tengok. Boleh tengok kau panggil nama pun dak hari. Nama dak hari dak sibuk ke dia tu. Dak jual dia. Bazar dia tu. Ni kabar bawa ni. Jangan kita jadi gitu lah. Kakak patut ambak waktu baik. Jangan duk masuk ke dalam bulan Ramadan lagi. Lebih-lebih lagi hok jual ngecung. Bulan lain tak jual. Bulan Ramadan jual ngecung. Pelik sungguh kata. Apa mendekai Ramadan dengan ngecung? Tengok. Kita heran orang lain pasang ngecung ambak atu. Mau nak ambak benda apa? Moga malaikat nak mari. Mau nak ambak apa benda? Ini masalah kita kata hawa ni kakak bulan Ramadan kok ngecung lalu dah. Ada kerja lain kita. Kakak patutnya tak payah jual bulan Ramadan. Patutnya nak jual-jual di luar Ramadan. Tapi kita duk nyibuk buat masuk dalam bulan Ramadan. Apa lagi pula bulan Ramadan ni lah. Setengah-setengahnya kita dapat nak pergi keluar cari-cari benda tak kira lah kerja-kerja yang persiapan nak raya. Mula ni kita cari masa, kita cari kasut anak, cari kasut anak, orang kita cari Lailatul Qadar, dia Lailatul Qadar tak, jumpa ke dia tengok mana mu ni, pelik kamu Lailatul Qadar ke mana mu ni tak, kenapa jumpa tak kena tempat mana mu ni, kata bulan ni tak pergi cari tak, bulan ni orang duk buka tu tak ada, dia tak pergi cari. Tapi hari Ramadan susah lalu dah dia. Cari kasut anak, sokok anak, shopping, duk cari. Ini orang panggil duk nyibuk, benda orang tak patut nyibuk, dia pergi cari. Ke bulan ni. Bulan ni juga, mana-mana orang tak pernah cari buluh buat lemang, bulan ni cari. Cari pohon buluh. So itu, sini cari pas kolor berang, kapur buluh. Cari ke dia, mana tak ada buluhnya. Jauh, mana nak buluh molek. Cari jauh. Nak kakak, orang tak sibuk dulu, learning dia sibuk. So bang ke dia, cari ke pucuknya. Daunnya, pucuknya, hok kuning itu. Nak buat tupak, nak buat tupak. Orang panggil tupak, orang ada buat tupak nasi itu. Hok buh, pak segi itu. Tengok. Tu kena cari daunnya dia. Daunnya tu bukan mudah nak ulih waktu. Khabak naik ni, mujur tak mati je. Mengingat senang, khabak tempat tinggi kali nak ulih ke daun tu. Dia tak ada duduk tengah batangnya, tak ada daun tu. Dia tak ada dia akor, dia umbi, tak ada dia duduk atas kali. Khabak naik, beringguk tak tahu dah. Bomba tengok serem.
dia naik molek ada. Moga ha, bulan ni wak gaduh ke dia tu nak pergi cari kakak gitu. Dia dak capo lagi macam-macam lah. Ha, daun getah, daun jambu lauk dak nak wak ketape kakak kakak. Ya kita kata orang dulu ya benda-benda gini ya dak masuk ke dalam bulan ni kita gi perok habis kakak-kakak kerja tak ada kita gi tahu habis dalam bulan ni jadi kerjaan orang dulu duk fokus kita dak dan nak uah kita dak dan nak uah orang dulu fokus dengan Al-Quran dia duk fokus dengan iktikah dia duk fokus dia dengan sedekah duk fokus dia dengan amalan tahajud dengan amalan terawih dengan amalan mereka ini banyak berdoa tapi kita hari ini tak dan nak buat kerana kerjaan hak luar kita pakat masuk ke dalam bulan Ramadan waktu tak capur lagi dengan hak mainan pun ada juga hak mainan bulan Ramadan baru mari mainan tu tu bulan lain tak ada. Ada kita hega setengah-setengah mainan bulan Ramadan baru mari. Ya, orang nak perhabis masa pula puasa ni. Macam-macam lah mai kairung, kairung ke dia. Ketong kata duk mai. Bulan lain dak mai. Dak ulah ni. Oh zaman dulu teruk lagi. Mai tikang, madu tikang. Mai tikang madu dulu. Siat tikang. Duk cengik. Orang panggil cengik. Budak tahu. Kakak benda cengik, budak tahu dak. Tu ni paksaan dulu bulan Ramadan mari. Tikah ni bulan Ramadan memang dulu bulan lain dak nikah. Mudah ikira. Kerja ai jadi wak nyusah ke dia tu. Ye mari bulan ni lah. Kita ni arekah ceritanya bahawa banyak benda hok tak ada bulan Ramadan kita geret wak mari supaya jadi sibuk kita di bulan Ramadan. Dan amalan gini lah kita kata perlu dijaga. Paya masa kita fokus sungguh kalau melihat kepada persiapan yang dibuat oleh orang terdahulu. Jadi bulan ini nak masuk dia pertama kali ialah dengan taubat. Tak ada cara lain tu. Kalau kita nak masuk bulan yang hebat ni kena taubat. Kok mana-mana kena serbih juga kita. Injin kita kena serbih. Belum kita nak masuk ni kerana bulan ni banyak benda nak pakai tenaga. Kalau injin lama kita masuk dak pas dia. Awak leh dak pas haji orang ni. Dak pas haji 10 hari ada dak apa di sejik. Ya, gagah 5 malam hak mula-mula aja. Tu injin yang dak serbih tu. Injin dak serbih ya okey balik awal menjaga baik tak ada persiapan. Pak tu injin kena serbih, kena molek. Marulah ya dak sakau. Ni kalau kita pakai injin hak ada learning ni. Ya. Kita pakai injin yang ada learning nak masuk Ramadan 5 hari je. Wah tu dah apa lah. Caya lah. Itulah kebanyakan masjid kita dapat di pekat awal je ramah. Umur dah masuk hari 10. Ada dah pusingan kedua. Pusingan kedua tu. 10. Paruh akhir. Ya. Awal tu pusingan kelayakan. Mari pusingan kelayakan tu ia saring pasukan hok kuat aje boleh bertahan. Tau. Masuk separuh akhir. Separuh akhir 10 sampai 20. Pak pasukan aje boleh main situ. Tau. Wah pada tu masuk akhir. Masuk akhir dua pasukannya tu imam makmum dua tu. Dua pasukan tu kediam. Tau. Mana kalau hok tahan. Ha. Nak kata inilah yang akhirnya Allah Taala kalau dilihatkan melalui hadis-hadis yang sahih, dia meletakkan piala tu di hujung tu masalah. Kalau letak pahala apa piala lah itu qada, dia letakkan di awal kan senang. Kita pakai injin lama pun apa. Nedok masalah piala yang waktu baik ke dia tu. Jadi ini yang menjadi masalah tiap-tiap tahun kita ni tak ada nak menang piala. Ya, tak sempat nak menang piala akibat daripada kita kabur tak dia reng habis banyak pada kerja yang tidak sepatutnya. Tidak serupa dengan kalangan saudara-saudara kita orang Arab. Saudara-saudara kita orang Arab, mereka tak ada rupa ke kita ni. Tak ada kita temu beraya kat sepas bolang, tak ada buat je.
Raya pun tak ada raya mana. Dia tak ada masalah. Dia tak nangis pun tak raya. Mau tanya, mau tanya seh. Tak? Mau nangis tak? Kalau raya. Tak nangis pun dia percaya. Ha, seh faham aku kata. Nampak, nampak dia suka apa benda aku kata tak? Ha. Buat dia tak nangis sikit pun tak raya. Kuih tak ada pun tak ada apa. Kuih tak ada. Tupak tak ada. Tak ada masalah buat dia. Sebab aku raya dah. Kapun dia tak boleh cerita ni. Aku raya dah. Buat dia pagi raya balik mayang rehat gitu ya. Tak ada apa kita balik mayang kau. Oh, mula. Oh, bakar lemah, bakar lemah. Oh, oh, goreng tupak, goreng tupak. Oh, oh mana bakar sate, bakar sate. Nasi minyak waktu baik. Laksa tiga basa. Tak, apa kita ni parok doa. Parok doa kita ni. Kerana tu rank kita habis banyak kepada benda tadi. Yang tidak berlaku pada saudara kita di tanah Arab tak berlaku benda tadi. Mereka raya simple sangat. Pagi pas balik mayang tu ke balik di rumah masing-masing. Tak ada pergi ziarah, pergi cari orang tak ada. Rank dia tak dah habis. Kerana dia kira pada sebulan 30 hari tu rank dia habis situ. Dengan amal ibadat. Dia pun habis rank dengan amal ibadat. Sebab tu raya dia kira rehat je. Ya tak ada. Apa kita ni raya kok. Kira apa kemamang beraya. Nak boleh jemba ke petang garik tu. Nak kata tau. Alah kadang. Oh, ya tu tahu sajalah. Kita habis rank banyak cahaya lah tuan-tuan. Pada benda orang panggil sebagai mekak aja. Benda mekak, benda yang bukannya hak asah. Kita dok penting kepada ha mekak ni. Dok penting kok tu. Dok gelik galak kali rumah lik lak lapu dok pasang berita polok. Oh mai berde. Ini macam-macam kita habis geng kok tu. Kita ni tidak fokus tenaga kita ni untuk nak buat amal pada bulan Ramadan. Sebab tu nak masuk dia kena taubat ke anuan. Situ dah asah untuk nak melancar ke perjalanan masuk ke bulan ini. Kalau ada daki, saki baki tak kerana dosa yang banyak, dia melambatkan perjalanan kita. Oleh sebab itu dia jadi malah. Dosa ni dia menyebabkan malah. Kita nak beramal jadi malah. Ia lekat dalam piston. Piston tu ia lekat. Ada hitam banyak. Menyebabkan susah kita nak bergerak. Kerana itu orang yang selalu bergelumang dengan dosa, maka dia jadi berat nak beramal. Orang yang cuci molek injin dia jadi rajin nak beramal. Percayalah. Itu taubat adalah pintu paling awal yang disebut oleh Imam Ghazali. Dalam jalan kita nak temu dekat dengan Allah, mulakan dengan pintu taubat. Situ tepat nak masuk dia. Daripada situ dia akan berpindah kepada tahap yang lebih tinggi. Moga Allah Ta'ala jadi keambulan yang hebat ini. Ada tahun ini biar berubah sikit kita. Banyakkan rank kita untuk amal ibadat. Bukan persiapan untuk raya. Jangan fokus kita untuk air raya. Fokus kita untuk Ramadan. Bubuh situ dalam kepala kita. Kita nak hebat. Kita nak suruh. Ramadan kita molek. Bukan raya molek. Moga raya molek pahala tak besar mana. Raya molek tak besar mana pahala. Tapi Ramadan hebat pahala besar. Itu kita kena tahu. Harga hak mana mahal, hak mana murah. Ya kita tahu dalam bab harga ni. Bila Tuhan wi Ramadan yang disebutkan oleh Nabi, kalaulah umatku mengetahui hebatnya Ramadan, nescaya nak sokmo. Bulan Ramadan, tiap-tiap bulan biar Ramadan sokmo dak apa Tuhan moga mahal. Tapi dah kerana moga dak tahu, itulah yang menyebabkan kita sorok nak habis kok sorok lalu 7 likur tu kok dunda dak mai sorok kerana nak habis dah. Sorok kita kerana nak habis dah. Kita ni. Itu ia jadi masalah kerana tak tahu. Jadi oleh sebab itu ubah tahun ni bersiap sedia untuk Ramadan bukan untuk Syawal. Apa saja membuat biar fokus ke Ramadan. Kalau buat baju pakai buat terawih. Bukan pakai buat raya. Baju pakai buat terawih. Kau. Tu. Jadi kalangan sahabat kita negara Arab khoh baju terawih. Baju Ramadan ni khoh.
gi potong baju khuh untuk nak buat mayang bulan Ramadan. Bukan nak makan raya. Itu nak makan raya. Tepoh lening untuk makan raya. Itu masalah kita. Jadi biar apa benda yang kita buat khuh untuk Ramadan. Amba tepoh jubah ni untuk nak pakai Ramadan. Biar jelas. Tu makna kabarnya gitu. Amba buat kuih apa banyak-banyak ni nak sedekah pula Ramadan. Biar gitu. Biar jelas gitu makna kita ni. Amba ni duk tebang sangat duk buat makan nak namak-namak ni kerana nak namak Ramadan. Bukan nak buat majlis rumah terbuka lepas Ramadan. Nak buat majlis terbuka untuk Ramadan ni. Itu majlis rumah terbuka Syawal ni baru terbuka. Saya nak tanya hari keberapa? Patutnya bulan Ramadan ni membelomba ni untuk we makan korang. Kerana sini mahal. Bila barang mahal kita kena belomba. Itu kaedah kita biar kena ada ilmu nak masuk dalam bulan ni. Kalau tak ada ilmu kita ya jadi serupa sekala lah. Hari Ramadan berapa kali pun hasilnya lebih kurang saja tuan-tuan. Itulah yang boleh kita tengok malam ni. Harap-harap kita tu baik daripada bulan ni boleh wah hok molek-molek belaka. Wah molek belaka kerana hok masuk dalam kebun ni ada lapang basa. Hok masuk dalam kebun ni waktu baik lapang basa seguni belaka. Kita ni rain tak banyak. Boleh akak seguni je. Tapi hok masuk tu lapang guni beza belaka. Ada hak masuk seguni waktu baik. Waktu baik daun kering. Ada waktu baik daun kering belaka. Nak ada daun kering. Amba nak buat sapoh nak bakar. Nak rebuh air. Ada hak gitu. Ada waktu baik pula. Hak jenis daun hijau. Daun hijau belaka waktu baik apa? Nak makan kambing. Duk mikir ke kambing dia. Dia tak mikir makanan dia. Ada hak waktu baik rati-rati pun. Rana nak buat. Buat rebuh akar kayu. Hari rating. Ada yang cari buah yang busuk, yang jatuh tak tanah. Ada yang orang itu jenis kabur penuh buah tu guning waktu baik. Ada yang gitu. Dia tak penting buah molek tak penting. Ada yang waktu baik buah putih. Buah putih. Ada yang putih yang buat jeruk. Tak penting dia. Orang kata ada yang waktu baik cari ada buah-buah yang dekat yang boleh sapa dengan tangan yang ambil lah. Hak tinggi-tinggi masuk merah hidup ambil. Ada gitu. Hak paling teruk kali ada hak tubik itu. Hak tubik bewok sekarang. Dok. Oh kata muak benda. Dok. Bewok hidup. Dok hak tubik sekarang. Ni. Macam-macam hak masuk Ramadan ni macam gitulah. Hak kita nak ni hak tubik wah merah masuk sedap kita boleh makan boleh wui ke orang. Hak tu hak kita nak kalau boleh masuk biar tubik buah hak gitu. Lebu molek masuk wah sute-sute besar tak ada kabur tak ada makna masak tak ada pula je ni basaan berair ke apa tak ada maknanya kita nak buah gitu hok kita kutik bulan Ramadan hangat kita kutik bewok hidup waktu baik sekarang orang mari terawih naik tak rumah orang bewok hidup belaka tu mainan gitu. Ya kita kata bahawa kena jaga baru bulan ni kutik hok molek molek saja moga reng dok gagah dok banyak boleh sekarang seorang harap dapat Lailatul Qadar dapat kita ini bertemu dengan malang yang hebat ini payah kita ini senang-senang seperti 1000 bulan dapat daripada sebulan Ramadan yang mari ini. Itulah dulu malam ni. Terima kasihlah untuk semua. Moga apa yang kita dengar ni sikit sebanyak boleh beramal untuk hari yang tak tinggal berapa hari lagi dah. Moga dipanjangkan umur semua kali dapat mengharungi bulan ni dengan penuh tenaga, dijauhi daripada sakit penyakit apa, sehat tubuh badan dan diberi rezeki oleh Allah untuk mudah nak beramal, diberi bantuan pertolongan dan juga diberikan tenaga untuk dapat meneruskan amal ibadat sehinggalah kita ini dijemput oleh Allah tak tahulah bila masanya kita bersedialah dengan bekalan-bekalan yang cukup sebelum sampai hari yang dijemput oleh Allah Ta'ala. Itulah dulu hari ini. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Rabbana iftah baynana wa bayna qawmina bilhaqqi wa anta khairul fatihin. Allahumma balighna Ramadan, Allahumma balighna Ramadan, Allahumma balighna Ramadan, waj'alna